Калашур гуртысь куара сётӥсьёс пӧлы туэ пыртэмын Сергей Никонов но. Пияш таяз арын 11-тӥ классэз йылпумъялоз. Бадӟым улонэ вамыштон азьын тужгес но вала быръёнъёсы пыриськонлэсь кулэлыксэ. Куара сётон азьын кандидатъёсын рос-прос тодматскиз. Со мынам долг, как гражданина России. Мылкыды мынам вал умой, капчи, нырысь пол, соин. Ми сётӥськом куара президент понна. Со должен луыны милям самой умой, самой чылкытэз и кудӥз висе асьме дуннемы понна. Нырысьсэ куара сётӥсьёс пӧлын Екатерина Шараборина. Студентка быръёнъёсы юри гуртаз бертӥз. Аслам но мылкыды туж вал первойзэ лыктыны, голосовать карыны, и классный руководитель председателен комиссиын пуке, ӵортӥз. Улоназы нырысьсэ куара сётӥсьёслы котькуд быръёнъёсын нимысьтыз саклык висъяло, соослы пичильтык кузьымъёсын пумитало. Ми доры лыкто впервые голосующие. Ми соослы весь сётӥськом пичи кузьымъёс. Например, таяз ми сётӥськом пичи блокнот но ручка и ещё браслет. Мед соос лыктозы ми доры шуыса. Впервые голосующие туэ куинь кузя. Кык нылъёс, одӥг пи. Впервые голосующиос весь ветло. Тани кӧня мон ужасько, соос лыкто мылкыдын, соослы интересно. Тани туннэ пияш лыктӥз, весь ручказэ вайиз аслэсьтыз, ручкаен пыриз кабинае, собере учке, ручка отын вань дасямын. Калашур гуртысь егитъёс мыло-кыдо пырисько куара сётонэн герӟаськем конкурсъёсы но. Таяз радэ палэнэ ӧз кыле интернет пыр радъям ӵошатсконлэсь. Быръёнъёсы вуэмзы сярысь туспуктэмъёссэс вотэс бамысь адӟыны луоз. Мынам мылкыд кареме потӥз участвовать конкурсын «Мон нисько выборы» и лэсьтыны фотография, кызьы мон или адямиос голосовать каро. Со ужъя мылкыд каризы пиналъёс но, мӧйыос но. Сергей Касаткин, Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.